الله ويتقه فأولئك هم الفائزون. الحمد لله. الحمد لله حمدا كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iri ɲa-ize alsilaamey, saabu tabbati Irkoy se kaŋ n'iri taka. Iri ga a saabu ga tonton waati kulu nda anneemey kaŋ a daŋ iri ga. Anneemey ibeero, nga ga ti alsilaamataray wane anneema, kaŋ boro kulu ga bay, manti ni gaabi wala ni carmay wala ni dabari fo no na ni no nd'a. Zama da ni ga gaabu, ni go ga di boro yaŋ ga gaabu kaŋ manti alsilaama yaŋ no. Da ni ga caram, boro yaŋ caram kala i go ga borey zay nda internet, i si ba jingar. Hay kulu kaŋ ni ga tammahã kulu, boro yaŋ na beene hi guuru yaŋ kombandi ga naagu care ga, i go ga deesi beena ra, carmay ra. Amma i si bay hay kaŋ ga ti Irkoy subhanahu wa ta'ala, a wane addiina, i si hay kulu bay a se. Wo, boro ma Irkoy saabu nd'a. Wo-ne banda, iri ɲa-izey, mate kaŋ alfaga fahamandi kaŋ mawdu'o kaŋ boŋ ay ga salaŋ, nga no ga ti alfagey i wane beerandiyaŋ. I beerandiyaŋ maana, nga ga ti i m'i wane alhakey no i se. I wane alhakey maana, nga ga ti boro yaŋ no kaŋ Irkoy n'i darzandi, borey m'i no ngey darzey. Wo-din mo, hala a te, iri bora kulu no ga nafa. Zama haya kaŋ ga naŋ iri ma nafa, nga ga ti naanay ga huru iri ra nda iri wane bayraykoyney game ra. Naana din banda, i ga iri candi ga konda Irkoy wane fonda ga nda lakkal kanay. Wo-din banda, alsilaamataray ibarey, i si du iri ga fondo. Zama alsilaamataray ibarey, i wane fondo beeri no, i hutta beeri no, kaŋ i soola ga say alsilaamey ra. Nangu kulu kaŋ boro hanno go alsilaamataray wane kaŋ day ga ne borey se wa hiya, i ma hiya, kulu i ma bay mate kaŋ no i ga dabari ga ka borey biney ra nd'a. Zama wo-din wangu iri fo dumo no. Ay ga war no misaali kayna, bi fo kaŋ Ɲamay misaalo ka ga te coup d'État te. Kaŋ laabo jine borey kaŋ yaŋ na hino sambu, i na ngey wane zagu banda, i zagu jine. I ne ngey ma alfagey ce, i ma ngey gaakasinay misa wo-ne wo ra. Kaŋ se Irkoy hino da gaabo ra, borey baayaŋo kulu ga hangan alfagey se. Alfagey na jinde no borey se ga ne, wa ka, wa hiya, borey hiya. Amma han din da borey wanji ga koy no, doŋ war ga di hay kaŋ ga te. Zama borey jaŋ ga koyyaŋo din, ngey wo se sababu beeri no kaŋ ga naŋ ngey ma iri jine borey din fitina. Borey koyyaŋo mo, hala a naŋ saba nda han din, borey si hangan alfagey se, a si te. Hala a naŋ saba nda kaŋ borey muray, borey koy goro ga fanda boro cindo kaŋ yaŋ si bayray no nga wane alhorma, Borey koy goro g'i hangan, i na bayraykoyney wane alhormey ka i ga, kala a to nangu kaŋ d'i ne borey se wa ka, borey si ka, doŋ han din borey si ka. Zama annasaara nda Yahuudu, waati kulu i si ba kala alsilaamey ma gargasay ngey jine borey ga, ga to nangu kaŋ da jine borey n'i ce, i si koy, zama wo-din no ga naŋ waati kaŋ i ba no i ga jine boro daŋ iri se, boro kaŋ i ba no i ga daŋ, waati kaŋ i ba i ma ka. Wo-ne, war ma faham nd'a, iri ɲa-izey. Wo-din soobay se, iri ma bay kaŋ bayray hari no kaŋ Irkoy na a no darza. Wo-din se Irkoy jalla wa ala, Alkur'aana ra a ne, هل يستوي الذين قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. يرفع الله الذين يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. إنما يخشى الله إنما يخشى الله من عباده العلماء. وقل رب زدني وقل رب زدني علما. Manti war ma hala. Hayo kulu bayray da koyey boŋ no Irkoy go ga salaŋ. Aayey wo kulu bayray nda bayray koyey, i wane darza, a boŋ no Irkoy Taala go ga salaŋ. I jina, Irkoy ne bayray koyney nda borey kaŋ sinda bayray, i si saba. Zama hay kulu ra, da i mana bayray koyne daŋ jine, hasaraw no ga te. Hunkuna kaŋ war go ga di alsilaamataray borey fawda go ga ba, zama i wanji ga kay bayray koyney ga se no. وإن يسد جاهل فسؤدده بعد قليل يفضي إلى عطب. Da war na jaahil daŋ jine, to, wallahi, ne ga koy kayna, Zarmey no ga ne yaadin, a ga war candi ga koy ga war zeeri halci ra. War me nda me no ga halci. Mata kaŋ day war ga di, da borey daray jingar ga han fooyaŋ da jaahil fatawey se, nangu kaŋ i ga jingaro hanse a ma ni ma yeere. Borey ga tun mo i ga a yeere, zama a sinda bayray, borey mana a gana mo bayray boŋ. A ma ne i ma jingaro tajandi, araŋ jingaro din a hasara. Wo-ne se, iri ɲa-izey, iri ma haggoy nda bayray. Jiiri fo, iri ka nangu fo ga jingar, a saba nda i jingar iri boŋ. Ay ka, ay kayandi boro hinka fo ka ga kay ay banda. Sohõ, i n'ay guna-gune, boro fa ne cala se a ma huru ka ngey jingarandi, a n'ay candi ka ye banda. Ay mo, ay mana ne i se kala. Zama war di bayray nda nooru nda gaabi, boro kulu ma si dira ga ne ay gonda, zama hano ga ka no. Boro kulu kaŋ war go ga di go ga ganda kar nda bayray kulu, a si bayray wane fitina bay no. Zama bayray fitina, ni kaŋ go ga fooma nd'a, zaari fo no a ga ka ga kay ni boŋ nangu kaŋ ni ga kayna. War ma gune borey kaŋ yaŋ ga hadiisey caw WhatsAppey boŋ ga ne, an Abu Hurayrata. An Abu Hurayrata. Kaŋ tira ra bumbo, Abi no a go ga hantum. Amma bora go ga ne Abu. To, bayray misaaley nooya, boro si dira ga fooma nd'a. Hala boro ga ba bumbo, ma kookari, kala a ma to nangu kaŋ ni alfagey bumbo no ga ne ni se, koy ci, koy ci, koy waazu, koy ne, koy borey fahamandi, koy cawandi nangu filaana. Zama bayray, a fitina, a ga hanse ga ba. To, iri ɲa-izey wo kaŋ i ka, iri jingar, raka bananta ra sujud folloŋ no iri te. I ne, subhanallahi, liimamo mana faham. Atayya, a salam, a te sujud baada. Sujud baada banda, ay ne a se manti yaadin no i ga te. A mana yadda bus, a tun kay ga koy liimamo do. Jingara din si kala Ɲamay, Masjidul Bukhari, i ga ne liimamo se Umar Khalid. A koy ga hã ne hala nga ya jingaro wo kaŋ ngey te, mate kaŋ te neeya. Alfaga ne a se, ye day ga koy bora kaŋ go ga salaŋ ni se, ni mana hangan din, koy day a do a ma ni fahamandi. Waati din no a ye ga ka ay do. Ay ne a se, sujudo manti kala farilla no. Doŋ, hala waato kaŋ ay ne ni se, sujudo no iri ga kande jina, doŋ sujudo no iri ga kande, amma sohõ iri n'iri jingaro asiri, iri ga a yeeri no. Zama sanni boobo huru a ra, diraw huru a ra, koy da yeyaŋ huru a ra. To, ni di, a na nga lokaco sara, a na iri mo lokacey sara. Kaŋ a ka mo, nga wo go ga di kaŋ nga ga bay, zama ay wane, ay gaahamo no a guna. Da bankaara, magara go ga di jabbe ziibiyey da, aywa, da mate kaŋ day a mana tammahã hala boro kaŋ ga assuura wo dumo go gonda bayray, wala a ga hay fo bay jingalla. Ala ayyati hal, iri ɲayzey, alfagey, iri ma haggoy d'ey. Boro jinay ra, bayray koyni fo, a na nga wane baytiyaŋ te. Zama baytey wo, i ga alfagey bumbo guna gumo. A ne baytey ra: ولم أبتذل في خدمة العلم مهجتي لأخدم من لاقيت لكن لأخدم، أأشقى به غرسا وأجنيه ذلة، إذن فاتباع الجهل قد كان أهزما، ولو أن أهل العلم صانوه صانهم، ولو عظموه في النفوس لعظما، ولكن أهانوه فهانوا، ودنسوا محياه بالأطماع حتى تجهما. A ne bayray, nga na bayray ceeci no, bayra duuyaŋo banda, borey ma haadimay nga se. Manti nga ma ye ga ka ga te borey se goy-ize koyne. Alfaga sallay se ay taamey. Alfaga sallay se haro din. Alfaga tun no-din ka ye ya haray, iri borey ra no boro ga di a. Ni ma di alfagey me nda me albeero no nga ka go ga goro, i ma ye ga ka ka tunandi ka ne a ma ye nangu fo haray koyne. Hari yaŋ no iri ga te kaŋ a si hegu. A si hegu. Bayray wo, borey booba kaŋ war go ga maa go ga salaŋ ga bayray koyney larandi. I naŋ mana goro bayray koyney jine. I mana goro nda alfagey. I mana bayray ceeci. War go ga maa. Boro kaŋ ka ga talle, ciino ni ga koy ka ni jingar sorro hã, wo-din si ni te alfaga kaŋ ga naŋ ni ma alfaga bay. Borey kaŋ ga bayray bay gay ti borey din kaŋ yaŋ ga doona ka ngey gambey haw ka huru saaji, bayray ceeciyaŋ maa ga, ga koy zumbu alfagey kwaarey ra, ga jiiri fo ihinka kar, i go alfaga fo do ga caw, kala i ma farga, i ma bisa no-din ga ye nangu fo. I ga biya, i ga wayme bayray fondey ra, i na ngey sagulley kulu naŋ. Wo-din no ga naŋ i ma ye ka alfagey wane darzey bay, i ma bay alfago kaŋ jine ay go ga goro wo, may no, mate no a te ga caw, mate no a na nga bayra margu nd'a. Zama alzaka bumbo anduɲɲa wana, borey kaŋ yaŋ i hun yamma i ka gar gay hasay du nooru, gay wane baabey du nooru, i go faadey ra, i si ga ba ngey baabey beerandi ga to tallayzey kaŋ go ga talle. Zama ngey wo, i mana taabi ka nooru ceeci. Bayra din, i si a te, i si du a nda alhaaley kaŋ iri go ga tammahã. Wo-din banda, hala i go ga salaŋ bayray boŋ, manti bayray hari kaŋ ga salaŋ WhatsApp ra ga no i go. Manti hari kaŋ ga salaŋ WhatsApp ra ga no i go. Bayray wo, a ga beeri nda WhatsApp. Bayray ga beeri nda WhatsApp. Bayray ga beeri gumo. Bayray gando ga hay. May no ga ne alsilaamataray ra tira dimma ya-cine filaana no alfagey wallafi? Boro kulu si a me bay kala Irkoy subhanahu wa ta'ala. Iri ɲa-ize alsilaamey, alfaga ne bayray wo da bora du a, borey no nga kaadimay a se. A ne wo-din banda, hala day bayray duyaŋ banda boro ye ga ka ga te boŋ futo, ga te boro kayna, a ne doŋ boro ma te jaahili, a bisa boro se. Ifo ga ti boŋ futa, iri ɲa-ize alsilaamey? Hunkuna, waati kulu iri ga ba da alfagey ga salaŋ, wala iri ga waazu, iri ma salaŋ nda misaaley kaŋ baahuna yaŋ no. Misaali kaŋ da i na salaŋ, boro kulu ga faham hari kaŋ i go ga ne. Zama bayray sinda nugu-nugu. Alfaga wo, a mana hima ga te boro kaŋ ga hamburu borey Irkoy fonda, Irkoy cimo ciyaŋ ra. Alfaga wo ma ci wo kaŋ ni ga cimandi nd'a. Da ni mana ci wo kaŋ ni ga cimandi nd'a, ma daahirandi kaŋ annabi waati din go no, wala day ti borey din kaŋ yaŋ fay ga huna bande, kaŋ ne ngey ga koy, "Lanukhrijanna al-a'azzu minha al-azall." Wo-din manti alfagataray no. I ga alfagataray bay nda tabbatiyaŋ nda cimi boŋ kayyaŋ, nda yaaruyaŋ, nda hari kulu i ma a salaŋ nga wane lokaco ra. Da ni ga ni muraado ci, ma ci borey se i ma faham. Ma fanda kolo-kolo nda kono-kono nda boro fo monduma gunayaŋ. Boro kulu si boro daŋ aljanna, boro kulu si boro daŋ jahannam, boro kulu si ni arzakandi hari kaŋ Irkoy mana ni no, boro kulu si ni talkandi da Irkoy mana ba. Wo-din bora kulu ma bay a ga. Da ni ya alfaga no, ma bay a ga. Wo-din banda, borey yadda mo, kala ma bu ni si du a kulu pat. Da i na ni saabu haraŋ yeesi, i ga ni wow. Te wo kaŋ Irkoy ga ba, wo kaŋ Irkoy na ni yaamar nd'a, ma ci wo-din. Wo-din banda, boro folloŋ yadda, i si a ceeci ga boro zambarey mulsandi. I si hamburu boro hinka ihinza ga boro zambarey mulsandi. Alfaga yaŋ kay, i na cimey daahirandi, i go kasey ra. Boro fooyaŋ, i na cimo tugu. I du bonkoyney do seezu kaŋ ga goro, i du bonkoyney do biro, i n'i nomme, amma kayando hane, Irkoy hinne no ga bay hari kaŋ i ga jare ga koy. Yawma tubla sara'ir. Zaaro kaŋ Irkoy ga gundey bangandi. Irkoy subhanahu wa ta'ala a ne, yawma ta'ti kullu nafsin. Caway se. يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها. وتوفى. وتوفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Zaaro kaŋ boro kulu ga ka ga kay ga faasi nga boŋ se, alfagey no ga ne buti ga hun ay ga, alfaga jarey, i si ne yaadin. I si ne tutay ga hun ay ga, wane manti zarma ciine no, tarjama no, faasi no i ga ne zarma ciine ga. Boro kulu ga ka ga kay ga faasi nga boŋ se, ga nga boŋ ceeci, ga nga boŋ ceeci, tujadilu an nafsiha, tujadilu an nafsiha. Hundi kulu ka ga kay, a go ga Irkoy, ya no te, ya no te, se no ay ne ya. Allahu akbar. Kullu nafs, boro fo kulu. War wane kabiila si ka ni bande. War faamiyo si ka ni bande. Alfaga, ni taalibiizey si ka ni bande. Ni si ka ni taalibiizey bande. War kunjiya si ka care bande. Boro kulu ni hinne no i ga hã. Kunjiya sanni si no-din. Taalibiizey sanni si no-din. Ni si ni sanni fo salaŋ WhatsApp ra taari wane, boro fo m'a bangandi. Ma ni wane zankey buti ga taŋ bora ga, i ma bora kaskay ra, i m'a halci. Han din, wo-din si no, ni hinne no ga ka ga kay, alfagey. Boro hinne no ga ka ga kay. Tujadilu an nafsiha. Day no n'a te, da ni no n'a te, da filaana no n'a te, war ma bay kaŋ zaari ga ka kaŋ, wallahi, sanney din kaŋ ni go ga salaŋ, ni alfaga, da taari no, da cimi no, fataw kaŋ ni te ga neere, zama boro yaŋ no ga fataw neere. Alfaga, aw, i ga fataw neere ya. Fataw wo day, boro yaŋ ga a te day ka neere. Fo boŋ no ni ga ba, mate no ni ga ba i ma fatawa te nd'a? Nangu yaŋ go no kaŋ biro yaŋ ka ban no, labu yaŋ go no, biro yaŋ ka ban no. Haya kaŋ ni ga ba, moy-jide beeri, wala société beeri, wala hay fo beeri, a ga huru bira ra. War mana di i ga baasa hantum boro se. Boro yaŋ mana ne ngey go ga baasa hantum, baasa kaŋ Amaana no, bayray no, boro ma taari ka bahasa hantum boro fo se kaŋ bayra, bahaso din, i ga ka ka bora gorandi ka hã no, filaana, mate no ni ya-cine te nd'a, mate no ni ya-cine te nd'a. I ma shahaada no a se, shahaada din mo, borey kaŋ go ga a no a se nango ga seeda kaŋ nga no na bahaso te. Amma wiiza boro fo no huru huwo ra ga huwo daabu nga boŋ ka bahaso hantum ka bora ce ka cawandi nd'a, a ka ga kay, i na bana, boro mo ka ga kay, i na munakasha te, i ne filaana te doctorat, i ne filaana du magistrat, i ne filaana ban jaamiya. To, wo-din kulu Irkoy ga iri hã d'ey. Boro yaŋ no ga fooma nd'a ka ne ngey no go ga bahas hantum. Boro yaŋ ga fooma nd'a ka ne ngey no go ga te, ngey no ga hin ka shahaada te ka ni no, ba ni mana koy caw. I go ga fooma nd'a. Boro yaŋ go ga fooma nd'a, i ga ne ba ni sinda bayray, da ngey ba, ngey ga ne ni ga koy caw nangu filaana. Amma da ni koy, da ni ka ni bayra si hay kulu hanse, zama ni si du bayray. Haŋ kaŋ sinda tigsi wo si kay beene. Wo-din se iri ɲa-ize alsilaamey, zaaro din ga ka. Zaaro din Irkoy ne, yawma tubla sara'ir. Irkoy ne, yawma hum barizun. Caw. يوم هم بارزون. La yakhfa. لا يخفى على الله منهم شيء. A wasa, yawma hum barizun, war ga ka ga kay Irkoy jine. Boro kulu, hari kulu no si tugu Irkoy Taala se. Hari kulu no si tugu Irkoy subhanahu wa ta'ala se. Hero kulu go taray kwaaray. Iri ɲa-ize alsilaamey, alfaga fo no ne nga wane baytu yalla. A ne, wayhal musharrifi lil khasisi mujillihi wa muzilli zi sharafi al asili al aq'adi wa hafizi man huwa kha'inun li sadaqatin wa khawni zil wuddi as-safiyi al atladi. A ne, wo ti bone, wo ti hasaraw, nangu kaŋ ni ga boro yaŋ gar, kaŋ boro jeera, boro suubananta, boro henna, nga no i ga kayna. I m'a dokkoray, i ma boro jaasanta beerandi, i m'a sambu beene. I wane coro hanney, i baakaw hanney, i gaakasin hanney, ngey no i ga kayna, i ma jirbi hinka corotaray tajo borey, i m'i beerandi. Boro yaŋ go no, cora kaŋ nga nd'a tun, taalibo, alfaga kaŋ nga nd'a caw za i ga zanka, kala i beeri, i kulu ga care bay, i ga care bay mo cimi boŋ, amma hunkuna i hun care ga. Qiila wa qaala se, alfagtaray ganda qiila wa qaala, i si koy care bande. Alfagtaray nda humburkumay, i si koy care bande. Alfagtaray da i ma say wow, i si koy care bande. Alfagtaray da i ma si radda i ga, i si koy care bande. Alfagtaray wo, hala ni ne ni ya alfaga no, tabbati ma soola, ni go hay kulu se soolante. Hay kaŋ i kande kulu ga ni gar, ma kay ga gar, ma bara nd'a se jawaabi kaŋ ga te cimi wane, adiltaray wane, darza wane, kaŋ manti nda boro fo wowyaŋ, manti nda boro fo kaynandiyaŋ. Wo-din se no i ga ne alfagtaray. Wo-din ma ga no i na alfagey daabu kasey ra. Wo-din ma ga no i na alfagey wow nanguyaŋ kaŋ i si alfaga darza bay, zama i kay, i tabbati, i na cimo ci. Iri ɲa-ize alsilaamey, wallahi, annasaarey, i go iri se bil mirsad. I go ga hangan iri se, iri al'umma ma say, war ma gune, mujtama kulu kaŋ ra alsilaamey gonda gaabi nda care diyaŋ, war ga di daxiili fo ga huro, boro taji fo ga huro, a ga kande addiini kaŋ a ga gaabu nda bora kulu wano. A ma borey beejandi, a ma borey kayfandi, kala borey ma donda ngey wane addiina, wiiza annasaarey goy-teeri mo no. Wiiza annasaarey goy-teeri no. Lokaci fo te ay di iri go ne da Cotonou. Annasaara fo ka, a ga jingara, a ga kookari, a ga tangam, a ga ka saawarey do. Han fo iri go ga iri wane saawara fo te, ay ne wo-ne wo, a mana hima ga ka. Ay ne borey se, borey wo ay dumo wo, iri ma hamburay. Iri ma hamburay. Zama iri si bay hay kulu kaŋ go ga katay. Alsilaamey, Addiina wo kaŋ iri go ga di, boro yaŋ si ga jirbi a se. I go huway ra ga daabu ga tadbiir, dabari laaliyaŋ te. Mate no ngey g'iri fay nd'a? Mate no ngey g'iri ka care ga nd'a? Mate no ngey g'iri kudwey hasara nd'a? Fo no ga ti kudwa? D'i ne kudwa, kabiila kaŋ ra a si hasaraw no, faami kaŋ ra a si hasaraw no, kwaara kaŋ ra a si hasaraw no. Kudwa ga ti boro kaŋ borey ga gune hari kaŋ a te, i ma te ihanno. Kudwa ga ti boro kaŋ da borey di a, haawi g'i di, i ma meeri naŋ. Kudwa no ga ti boro kaŋ da a ne, hey, wa tun ga ka faaba neeya, borey me nda me no ga tun care bande. Da a si kwaara ra hasaraw no, hala war windo ra, war kwaara ra, sinda boro kaŋ ga ne wa ka, war kulu ma koy tu a se, cahã komay boŋ, war kwaara din ibarey ga say zaari folloŋ. Zaari folloŋ ibarey ga say. To, alsilaamataray ibarey, i si ba iri se wo-din. Wo-din se war ga di, ba cawandiyaŋey do, i ga ne i si zanka kar lokkoley ra, i si deeni zanka ga, i si a bino hasara, i si te ya, i si te ya, i si te ya. Herey kaŋ i go ga te ngey wane laabey ra, kaŋ i go ga te ngey wane laabey ra, hasaray, tarbiyey kaŋ i ga te ngey wane zankey se, i n'iri zankey ganja. Waato din, fikira fo ka iri wane laabey wo ra, boro boobo mana te a se lakkal. I ne way zanka wo, i si a daŋ goy sanda ra. Wo-din se i ga dira ga guna nangu kaŋ zankey go ga minize goy te, nangu kaŋ zankey ga fareeji kar, nangu kaŋ zankey ga far, i ga soobay g'i filme, ga soobay ga dake teeley boŋ, ga ne Afirika zankey ne. Hunkuna, kaŋ annasaarey laabey tun, Sin yaŋ laabey, zanka buunay no i go ga sombu ka ye ka cabe iri se kaŋ ngey no go ga goy dondon za i go ga zanka, i go zanka. Danga hayey kaŋ i cabe iri se kaŋ iri wo zankey mana hima ka te zama i ga zanka, iri naŋ si bakar, wo-din se iri go ga zankey daŋ a ra, wiiza wo-din no i go ga te ka te arzaka. Yaadin no i go ga te ga ngey zankey bayrandi kabu goy, ga ngey zankey bayrandi mooto nda dimay nda hayey kaŋ i go ga kande ka neera iri se. Iri mo iri go ga goro, iri go ga care ŋwa. Hay kulu kaŋ iri du ihanno, kulu iri m'a hasara iri boŋ se. Da nooru koyne no du nooru, da a ga ba ma goy beeri fo te, borey ma kaŋ a ra, i m'a hasara. Da alfaga no, borey ma tun a se. Da annasaara goy-teeri fo no kaŋ ma borey se doori, a kaanu fondo fo zeeri, i ma ne, hey, bora din Yahuudutaray fondo fo no a kate borey se. Iri go day ga goro iri wane nongey ra. Wo-din se iri ɲayzey, bayray, i m'a no nga alhako. I wa haggoy nda bayray koyne. Da a wane hayba dira, war al'umma hayba dira. Da a wane darza dira, war al'umma darza dira. Wa guna ka ma Irkoy Diya sallallahu alayhi wa sallam. I ne, zukira li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama rajulani, ahaduhuma abidun wal akhar alim. I kande alboro hinka laabaari Irkoy Diya do. I ne boro fa alfaga no, boro fa mo ga jingar gumo, a ga Irkoy gana gumo. A ne, wa fadlul alimi ala al abidi ka fadli ala adnakum. Bayray koyno din, bakcara kaŋ go a se, jaahilo din boŋ kaŋ go ga Irkoy gana gumo, mate kaŋ day bisa waraŋ, yaadin no bayray koyno din bisa jaahilo. Mate kaŋ Annabi bisa borey kaŋ cindi kulu pat, yaadin no bayray koyno din, nga mo bisa jaahiley. Yaadin ga war bay kaŋ fayanka beeri ga no go i gama ra. Iri ɲayze alsilaamey, hayra, da ni mana beerandi, ni si du a wane albarka. Ni alfaga, da ni mana beerandi, ni si du bayray albarka. Bayray kaŋ war go ga ma i go ga ne, a gonda albarka. Boro kaŋ ga alfagey wow, a si du bayray albarka. Bayray gonda albarka. Boro kaŋ ga alfagey dokkoray, a si du bayray albarka. Zama bora naŋ ga cahã, a ma koy ka nga boŋ zeeri masiiba fooyaŋ ra. Wallahi, boro jarey, alfagey meyey go i ga. Boro jarey, ay ga hongu jiiri fo, ay koy caw alfaga fo do, Matnu Diinil Islami, ga no ay koy har a do. Kaŋ ay na har, han folloŋ no ay har ay dira. Ay mana ye ka ye koyne, ay bino di ga hasara. Zama kaŋ ay go ga dira kulu ay mana ci alfaga se kaŋ ay go ga dira. Waato din ay si kala Ndunga, ay hun Ndunga, ay ne ay ga koy Liboore alfaga fo do ga caw. To, han folloŋ no ay har, kulu ay dira. To, kaŋ ay dira, ay mana ci alfaga se din, wo-din no te ay se bine hasaraw. Wallahi, han fo, boro fo ka ga tira har ay se, mukaddima, nangu kaŋ day ay har ka alfaga do din. Ay na tira caw wo-din banda alfagey do. Amma boro fo ka ga caw ay do, nangu kaŋ ay har ka alfaga se din, noodin day no a kay, a mana ye ga ka koyne. Wallahi, hala ka hunkuna ay si bay nangu kaŋ no taalibiizo gana. To, wo-din kulu, zama ay ga bay kaŋ alfaga din, wo-din a ga cabe kaŋ han din han bino hasara kaŋ a mana ye ga di ay. Yaadin ga ay mo, Irkoy g'ay jarraba nd'a. Wo-ne se iri ɲayzey, iri ma haggoy da iri jine borey, iri alfagey, iri wane hayrayey. Boro kulu kaŋ Irkoy daŋ ni se jine no, ni di boro fo kaŋ ga a wane kaynayaŋ taalam ni se, wallahi bora si ba ni se gomni. Irkoy subhanahu wa ta'ala a m'iri margu gomni ra. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.